Ta na Boneiro. Anto ayera nos a shoot nos videoclip di nos cancion nobo cu yama Sak pa Bolora. E videoclip a bay hopi bon, nos haya hopi participacion di hopi persona nan di Boneiro, tambe e team campeon di baseball tambe di muchanan. Nos haya hendenan di tur edad ayera. Y esey ta loke nos ta kier den e video, esey ta dia, prome dia m'a topa Sandion, m'a bisa Sandion: "Ey, bo sa, mi lo tin gana di haya gewoon tur hende di tur edad, no ta importa, bo sa, tur hende, mi kier tur hende, mi kier tur hende, muchanan, hende grandi." Anto paso e cantica tin un baile, anto mi kier pa tur hende haci baile. Anto esey ta loke cu Sandion a pone riba e scene. Y Sandion a haci hopi mas di loke m'a spera. Kiermen, ora m'a yega, mas sorpresa. Y Sandion cu su team a haci un bon, bon, hopi bon trabou. Ban pone asina, di manera cu Sandion entrega mi videoclip, mi ta kere nos lo saca cantica di biaha. Dus manera cu nos a ban pone por ta aki 2 siman, e por ta, ban si Sandion yama mi mañan, ta mañan. Dus esey mas o menos, pero ta nos proximo hit. Anto nos, mi tabata tin un deseo di graba un video na Boneiro, anto el a bira realidad. Mi rol den e pelicula aki ta cu mi ta doño di un disquera, anto m'a duna oportunidad na e artista. No kier mi por papia hopi di dje, pasobra sino mi ta bay spoil e pelicula. Pero si, mi ta doño di un disquera, anto hopi contento di por forma parti di e pelicula aki. Di curason, mi ta gradici Sandion y full su team pa invita mi pa e shot aki.